Un kordial saludo na un i tur. Ami ta Meritza Haakmat. I ami ta Gonzalo Cuales. Nos ta presentá bo otro boletin HNO, Hospital Nobo di Otrobanda, pa bo keda na altura di tur e avansenan di e grandioso proyekto aki. Transishon ta e liña kòrá ku ta bai kore den loke nos ta bai ofresé bo seguidamente, realisando kon importante ta ku personal di Hospital Sint Elisabeth tin ku bin funshoná den Curaçao Medical Center, ku ta un situashon totalmente diferente, muchu mas moderno i komputarisá kompará ku loke nan ta trahando den awor aki. Ban wak kiko nan mes ta opiná saliendo for di Hospital Sint Elisabeth pa bin traha den Curaçao Medical Center. Transishon ta un reto, di mes tin sierto momentonan ku nos ta tiki, ya, nos tin duda, esei ta normal, tin hende ku tin miedu, tambe ta normal, pero mi tin ku bisa ku 80% òf asta mi por riska bisa 90% di nos, nos ta kla. For di aña pasá nos a kuminsá ku e parti di e verpleegkundig dossier òf e patiëntendossier ku ta e programa elektróniko. Anto einan nos a mira un aselerashon pa ku transishon. Un grupo di kolega, inkluso mi persona, a bai Hulanda einan nos a haña training. Anto for e dia einan nos ta bezig ta preparando tur kolega. Pa huntu nos kana e kaminda pa nos ban hospital nobo. Mi ke apoyá tur mi koleganan laga nos ta positivo. Mi sa ku nos tin ku bai pasa den laga nos bisa hopi reto, pero e retonan e ta retonan bon. E transishon pa bai Curaçao Medical Center natural ta un kos ku bo no sa eksaktamente ki bo por spera. Pero kòrda, e ta duna bo oportunidat pa kuminsá kos nobo, pa purba drecha e lokual nos ta haña malu na e momentu akí. Nos por purba tambe pa purba mas mihó traha huntu. Sòru pa nos tin mas manera pa nos por yuda nos hendenan. I ami ta wak e komo un chèns, un chèns pa bo drecha kos, un chèns pa bo kambia kos, un chèns pa kuminsá nobo. Prinsipalmente esei ta konta pa bosnan spesialista, nos ku ta hopi nesesario pa e kuido médiko di Kòrsou. Sin traba huntu ku tur e hendenan di hospital nos no ta yega na un meta. I kòrda nos tin un chèns nobo, ta promé bia den nos bida, promé bia den tur hende su bida biba na Kòrsou awoki, ku nos tin un hospital nobo, ku nos tur por mustra ku nos por duna e kuido ku nan ta meresé. Mi mes ta eksperensiá e parti di transishon komo algu hopi positivo, hopi leerzaam, ta siña hopi dervan. Bo ta konosé un hospital kompletamente nobo, anto nos ta sali fe un hospital ku tin 163 aña bieu, nos ta bai na un sistema kompletamente digitalisá i modernisá. Entonces ami ta hañ'el un eksperensia hopi agradabel, positivo anto leerzaam. Tur kambio tin su retonan, pero nos tin ku keda positivo. Gonzalo, ta hopi interesante di mira i tende e trahadónan aki papia, teniendo na kuenta ku e trayektonan ku nan ta pasando den ta banda di nan trabou diario na San Elisabeth Hospital. Nos aki mi ta gosa Marisa entusiasmo ku nan mes ta demostrá mirando ta kiko tin nan dilanti. Un hospital totalmente diferente for di esun ku nan ta funshoná den, aki ta bay bira un esfuerso totalmente diferente ku nan tin ku kumpli kuné. Sigur ku si, anto ta di apresiá pasobra al fin al kabo ta nan ta esnan ku tin ku mantené anto pone kosnan kana den e operashon di Curaçao Medical Center. I duna e kuido ku Kòrsou ta spera di nan. Te aki nos ta yega ku e boletin aki di Hospital Nobo di Otrobanda. No pèrdè nos siguiente boletin pa sigui informá bo riba tur e fasenan di e grandioso proyekto aki.